Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Sar Dhokha Ingti pathu aklam along BJP kangdang amei kangni pon. Pump Storage Project lapen ke 1000 megawatt power project aphan longle pi thekthe pu pen ajok pensi Gamnasak arong along thurpak pen kachesong asai kedeng pon. Ingdeng hini Deopani Premier League kepathu kecheng. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Deopani MAC constituency keparlo pon angkang Vumulangso Sar Dhokha Ingti pathu aklam along BJP kangdang amei kangni pon. Labangso BJP kangdang amei along semi APHLC party lapen Congress party pangrumpet pen don 550 arat atum BJP along kachepa-okdun. পৰাই মাতিছো, আকৌ পুনৰ হেৰি হ'ব, দেওপানী সমষ্টিৰ পৰা আমি মাতিম। Pen nangkejoin atum an, Bijoy Bey lapen Horen Ingti atum ke BJP East Karbi Anglong District amei pu Roland Killing pensi amei kepha alam chai pon lapen ke Laichan Engleng pensi alohi atum aphan pachini pon. Alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Assam Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EMs, MAC atum ta chetongdun. Congress lapen APHLC party la party hini pen don 550 arat atum BJP along chepa-okdun. Lapen ke kedamtang apor ahut lamchak chipi pon aphuthak an semi kachingthur asai sumi klem ponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. এই দুটা MAC সমষ্টিত মিলাই প্ৰায় 1500 পৰিয়ালে কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই। ইয়াৰ আগতে বেলেগ বেলেগ কাৰ্যসূচী আছে। যোৱাবাৰ মই দেওপানী সমষ্টিত আহিছিলোঁ। এই সমষ্টিবিলাকত যিবিলাক প্ৰতিশ্ৰুতি, সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাক আজি ইয়াত শিলা স্থাপন কৰা হৈছে। লগতে ইয়াত বিশেষ কাৰ্যসূচীটো আছে। ইয়াত কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি প্ৰায় 1500 পৰিয়াল আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত যোগদান কৰা। এই যোগদান কৰা কাৰ্যসূচী আছে, বেলেগ নাই। হ'ব। Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla MAC constituency keparlo pon Gomnasai arong along semi Amri lapen ke Duar Amla angkang along semi Assam Sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Pump Storage Project lapen ke 1000 megawatt power Greenko company atum aphan longle pi ponji pu aphuthak, labangso company aphan longle kepek ponji pu keparlo pon angkang Duar Amla Rongkep arat atum chekroidun thekthe pu pen ajok pensi kedamtang Arkoi niphai 4 arni semi Gomnasa Havar Tiwa arong Rongkep Susi lapen ke Karbi Rongni arat atum thurpak pensi kachesong asai deng pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Hinduja Company go back, go back, go back. Hinduja Company go back, go back, go back. আমাৰ মাটি আমাক লাগে। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আমি আমাৰ মাটি নিদিওঁ। তুলিৰাম ৰংহাঙক আমি আমাৰ মাটি নিদিওঁ। Prabhat Taro go back, go back, go back. Prabhat Taro go back, go back, go back. Prabhat Taro go back, go back, go back. Hinduja Company go back, go back, go back. Greenko Company go back, go back, go back. Tuliram ৰংহাঙক আমি আমাৰ মাটি নিদিওঁ। আমাৰ দাবী মানিব লাগিব। We want justice, justice, justice. We want justice, justice, justice. আমাৰ দাবী মানিব লাগিব। আমাৰ মাটি আমাক লাগিব। আমি মাটি আমাৰ, আমাৰ মাটি আমি নিদিওঁ। আমাৰ মাটি আমাক লাগে। Hinduja Company go back, go back, go back. Greenko Company go back, go back, go back. Tuliram ৰংহাঙক আমি আমাৰ মাটি নিদিওঁ। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আমি আমাৰ মাটি নিদিওঁ। Prabhat Taro go back, go back, go back. Prabhat Taro go back, go back, go back. আমাৰ দাবী মানিব লাগিব। Lakhai 24 Deopani MAC constituency keparlo pon Nambar Nodi Mini Stadium along kedamtang Arkoi niphai 4 arni ingdeng hini Premier League Cricket pathu pangcheng pon. Alohi aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun pensi labangso kechengsi arni semi ingpu pon. Kechengsi arni kepathupon along sitame alohi aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MP Morsing Tisso, EMs, MAC atum anta chetongdun. Deopani Premier League Cricket along sitame kadokave 15 atum chetongdun. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. আজি খোলৰ বৰনি আৰম্ভ কৰিম আৰু আমি দেওপানী প্ৰিমিয়াৰ লীগ। আৰু সকলোকে, সকলোকে আমি Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chulonang. Kardom.